Adoy, happy birthday. More birthdays to come. We love you very much. Happy birthday, Doy. Love you. Doy, happy birthday, Doy. Love you. Doy, happy birthday, Roy. Count your blessings, Doy. Kay salamat sa Ginoo nga imong buhok kay dili pa maihap di pareha ka limar nga maihap na lang. Love you, Roy. Kita rin nga tapoon, Doy. Doy, happy birthday, Doy. Ito yung malipayon na aron, Doy. Yung wish na ko, Doy, na dako na ka, Doy. Na-worried na ko mo kay gamay na kay kastanan. Hapit na ka mamalnourished. Nya, maharata, Doy, nya. I love kapareha sa itong mga amigo, pre. Di lang ta maging isgot sa ngan, pero kay panta. Itago lang na to sa pangana, Alex o Jobert, good. Maharata, pre. Ayaw there, pre. Happy birthday once again, Doy. God bless you. Hi, Joel. Happy birthday. Uy, idol. Happy birthday, idol. Joel, si kuya. Amping ka nun na ito. I hope soon makasakay na ka. What's up, Joel, my idol? Happy birthday to you and stay tambo. Goodbye, bo. Tambo. Karibo. Happy birthday do, Amping. Happy birthday do, Joel, John Christian, si Kuya. Stay safe and enjoy your day. Sup, Doy? Happy birthday. Amping permi. Nya, padayon sa imong mga damgo. Tas, unta. Daghan mga blessings nga madawat. Miss you.